كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. جمع المذكر السالم وملحقاته аьлла дарс ю вай тахана вешур ериг, إن شاء الله تعالى. جمع المذكر السالم هو لفظ دل على أكثر من اثنين بزيادة واو ونون وياء أو ياء ونون. Жамъ музаккар салим иза ша шинна а, шиннал а сов чун тӀе нисвинарг ду. То есть кхаанна, деанна, пхеанна, кхидӀа сов. Вав а, нун а тӀекхетарца. Я я, нун тӀекхетарца. И вав, нун тӀекхетарца аьлла, иза и билгалдаккхар, и хьахадар чӀогӀа коьрта ду. ХӀунда аьлча цхьадолу дешнаш ша муфрад далахь а, дукхаллин тӀе нисвеш хуьлу иза, масалан, къавмун, къавмун, къам, народ. Цу дуккхаллин, дуккху кхааннал сов адаман тӀе нисво цо. Но ша муфрад ду иза. Цунах жамӀ ца олу. Цо тӀе нисвахь а, وإن دل على أكثر من اثنين. Цундела коьрта ду بزيادة واو ونون أو ياء ونون аьлла тӀетохар. Цунна масал: كالمسلمون والصالحون. РафӀ хьолехь иштта хир ду, жаррий, насбий хьолехь муслимина, салихина хир ду. В основе муслим хилла, вавий нун тӀекхетта муслимуна. مسلم، مسلمان، مسلمون. والمفرد الذي يجمع هذا الجمع إما أن يكون جامدا أو مشتقا. ХӀинца и муфрад вай шегара жамӀ схьадоккхуш йолу, иза жамид хуьлу я муштакъ хуьлу. Жамид иза ша ма-дарра дош ду, муштакъ иза кхечун тӀера схьаэццаг ду. Кхечу даш тӀера схьаэццаг ду. Масалан, къамарун иза жамид ду. ТӀаккха китабун иза жамид ду. Дияун иза жамид ду. Мудиун иза муштакъ ду. Цу дия бохуш тӀера хьаэцна ду иза. ТӀаккха коьртаниг вайна хаа дезаш дерг, церан жамид далахь, муштакъ далахь, коьртаниг церан массеран а шен бехкамаш бу. Вай цу тӀера жамӀ музаккар салим даккха. ولكل شروط، فيشترط في الجامد أن يكون علما. Жамидехь Ӏалам хила еза иза. То есть цхьаьна тӀе нисвеш цӀе хила еза иза. Мухьаммад, Ахьмад, масалан. Музаккаран хила еза иза, мужской род. Ӏакъилан, хьекъале хӀума хила еза иза. خاليا من التاء, шен чаккхенахь та доцуш хила еза иза. ومن التركيب, шин дашах хоттаделла хила ца деза иза. فلا يقال في رجل رجلون ца олу. Раджулун аьлчахь раджулуна ца олу. ЖамӀ музаккар салим ца доккху. ХӀунда? لعدم العلمية. ХӀунда аьлча Ӏалам яц иза, собственное имя яц иза. ولا في زينب. Зайнабехь зайнабуна ца олу, иза Ӏалам ма ю, цунах хӀунда ца олу? لعدم التذكير, хӀунда аьлча музаккаран яц иза, иза муаннас ю. ولا في لاحق علم لفرس. Лахьикъ, масалан, цӀе ю иза, говра цӀе ю иза. Цунах лахьикъуна ца олу, хӀунда? لعدم العقل, хьекъал доцуш хӀума йолун дела. ولا في طلحة طلحتون ца олу. ТӀалхьа бохуш дешехь, цу множественное число тӀалхьатуна ца олу. ХӀунда? لوجود التاء, чаккхенахь та долун дела. ولا سيبويه, Сибавайхи бохуш долчу дешехь сибавайхуна ца олу. ХӀунда? لوجود التركيب, шин дашах хоттаделла ду и. Сиб вайхи аьлла. Сиб дош ду, вайхи дош ду, цунах хоттаделла ду иза. ويشترط في المشتق أن يكون صفة لذكر عاقل. Муштакъ исман тӀехь иза сифат хила деза мужской роде. Хьекъале хила деза. И вай цӀе тухуш йолу хьекъале хила еза. خالية من التاء. Та шегахь доцуш хила еза иза. ليست على وزن أفعل الذي مؤنثه فعلاء. ТӀаккха афӀал бохучу вазнангахь хила а ца еза иза. Шен женский род фаӀла йолуш йолу. ولا فعلان الذي مؤنثه فعلاء. Иштта фаӀлан вазнангахь хила а ца еза, эцу формехь хила а ца еза иза, шен женский род фаӀла йолуш йолу. ولا مما يستوي فيه المذكر والمؤنث. Шегахь мужской а, женский род цхьатерра йогӀуш ерг хила а ца еза иза. فلا يقال في مرضع, масалан, мурдиӀ, хӀара бер дакхош йолу зуда ю. Цунах мурдиӀуна эр дац вай. ХӀунда? لعدم التذكير. Мужской род йоцан дела. То есть сифат ду иза ша. То есть сифа кхузахь лууш дерг хӀун ду? ФаӀил, исм фаӀил, исм мафӀул иза ду. Уьш сифа мавсуфа, наӀт манӀут дац иза. ولا في نحو فارة، فاره, то есть цигахь صفة فرس، فرس. Фарас говр, цунна сифат ду иза. فاره боху. Цунах فارهون эр дац, хӀунда? لعدم العقل. Хьекъал доцан дела, говр хьекъал доцуш, неразумный ю. ولا في علامة، علامتون эр дац, масалан, علامة الشيخ, хьайна минах олий. Оха вай, علامة цигахь, علامتون эр дац, لوجود التاء, чаккхенахь та долан дела. ولا في نحو أحمر، أفعل вазнангахь ду-кх أحمر цӀе. Цигахь أحمرون эр дац. ХӀунда? لمجيئه على وزن أفعل الذي مؤنثه فعلاء. ХӀунда аьлча иза أفعل вазнангахь ду, цунна муаннас, женский род, иза فعلاء ду. Иза حمراء. أخضر، خضراء. ولا في عطشان، عطشانون эр дац, عطشان, то есть хьога верг ву-кх иза. ХӀунда ца олуш ду? لكونه على فعلان الذي مؤنثه فعلاء. ХӀунда аьлча цунна женский род فعلاء ду. Иштта шен женский род فعلاء долуш долу فعلان цигахь йоккхур яц جمع مذكر سالم. Кхунах хӀун кхета вай, кхунах أحمر، عطشان. Нагахь санна цунна женский род فعلاء дацахь, масалан, أفعل. فعلان، فعلاء дацахь, тӀаккха-м доккхур ду мужской род, جمع مذكر سالم. ولا في نحو عدل، صبور، جريح، عدل нийсо еш верг, صبور собарийн, جريح чов хилларг. Цигахь эр дац, عدلون эр дац, тӀаккха صبورون эр дац, جريحون эр дац. جرحى олу цига. لاستواء المذكر والمؤنث فيها. ХӀунда аьлча женский, мужской цхьатерра догӀуш ду иза. Эцу цӀерашкахь. الخلاصة, хӀинца вай дийцинарг доцца: جمع المذكر السالم هو ما زيد على مفرده واو ونون أو ياء ونون فصار دالا على الجمع. جمع مذكر سالم иза хӀун ду? Шен единственное числона кхин а сов тӀетоьхнарг ду вав а, нун а, я а, нун а, тӀаккха дукхаллина тӀенисвеш хилла иза цул тӀаьхьа. يشترط في مفرده إذا كان جامدا أن يكون علما مذكرا عاقلا خاليا من التاء والتركيب. Цу множественное число, جمع مذكر سالم йоккхуш долу исм муфрад ярий, единственное число. Иза джамид елахь, цигахь условие ю, иза Ӏалам хилар, музаккар хилар, хьекъал долуш хилар, таа таркибах иза цӀена хилар. يشترط في مفرده إذا كان مشتقا أن يكون صفة لذكر عاقل خالية من التاء ليست على أفعل فعلاء. ТӀаккха муфрад нагахь санна муштакъ елахь, цигахь сифа хила деза иза, мужской род яра и цунна, Ӏакъил хила а деза иза. ТӀаккха لذكر عاقل, то есть мужской род да, разумный, цунна сифат хила деза иза. خالية من التاء хила деза иза, та доцуш шен чаккхенехь. ليست على أفعل فعلاء. АфӀал бохуш йолу модель эцца форман тӀехь хила ца деза иза, шен женский род фаӀла йолу. وليست على فعلان فعلاء. Иштта фаӀлан бохучу вазнангахь хила а ца деза, шен женский род фаӀла йолуш долу. ولا مما يستوي فيه المذكر والمؤنث. Шен мужской а, женский род а цхьатерра хуьлуш долу исм хила а ца еза иза. نشاط: اجمع كل اسم من هذه الأسماء جمع مذكر سالم إن كان يقبل ذلك. ТӀаккха тӀаьхьа йогӀуш йолу исмашкахьа Множественное число, правильное множественное число мужского рода схьаяккха боху, нагахь санна цу тӀера яккхалуш дан елахь. وإن كان لا يجمع جمع مذكر سالم فبين سبب ذلك. Нагахь санна цунна жамӀ музаккар салим яккхалуш яцахь, цунна причина билгалъяккха, хӀунда ца яккхало. علي غلام حيران مجتهد معاوية مرتضى فضلى فاضل ظمآن عبد الله برزويه أستاذ قتيل فاطمة علامة. Церан множественное числош схьаяха, яккхалахь, жамӀ музаккар салим ца яккхалахь, хӀунда ца яккхало билгалдаккха. الملحقات بالمذكر السالم. ХӀинца цу музаккар салим яц хӀара, делахь цунах тера йина, цунна тӀекхиийна йолу асмааш. والمراد بها أسماء فقدت شرطا من شروطه. Иза асмааш ю уьш, шен бехкамах цхьа бехкам дӀабаьлла. Цу жамӀ музаккар салиман бехкам дӀабаьлла. ولكنها تعامل معاملته. Делахь цунна санна муӀамалат хуьлу цига, жамӀ музаккар салимца санна. فتعرب إعرابه. Цунна деш долу иӀраб до цунна. فترفع بالواو, вавца рафӀ а до. وتنصب وتجر بالياء. Яца насба а, жарра а до. وهي. И асмааш муьлха ю? أولو бохуш дерг ду, بمعنى أصحاب. أولو الألباب. 20 إلى 90, 20 до 90, масалан, 30, 40, иза ملحق بالمذكر سالم ду. بنون, кӀентий, أهلون, доьзалш, أرضون, латтанаш, سنون, шераш, وابلون, وابلون, иза комаьрша нах, عالمون, Ӏелам нах, عزين. عزين иза عزة ду, цунна жамӀ عزون а ду, вавца عزين а ду. ТӀаккха иза عليون. ТӀаккха уьш шадерриш ملحق بالمذكر سالم ду. أما أولو و20 إلى 90 فلأنه لا مفرد له. أولو я 20, 90 тӀекхаччалц. Иза ملحق хӀунда ду иза? ХӀунда аьлча цунна единственное число ма дац. أولو бохучун единственное число дац, 20 бохучун единственное число дац. وأما بنون، أهلون، أرضون، سنون، وابلون، عالمون، عزين бохуш дерг, فلأنها أسماء جامدة وليست علما ولا صفة لمذكر. ХӀунда аьлча уьш асмааш ю, уьш жамид йолуш йолу. Кхечунах ша схьаяьккхина йоцуш йолу. ТӀаккха Ӏалам яц иза. Собственное имя яц, уьш цхьаьна тӀе нисвеш. Я музаккарана цхьа сифат дац иза. كقوله تعالى, АллахӀ Делан деше тера масала: وحمله وفصاله 30 شهرا. وقوله تعالى: قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة. وقوله تعالى: إذا حضر القسمة أولو القربى، يعني أصحاب القربى бохург ду. وقوله تعالى: وأني فضلتكم على العالمين. عالمين مجرور، اسم مجرور وعلامة جره الياء لأنه ملحق بالمذكر السالم. وقوله تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. بنون معطوف على المال ومرفوع كمعطوفه، وعلامة رفعه واو لأنه ملحق بالمذكر السالم. وقوله تعالى: عن اليمين وعن الشمال عزين. وقوله تعالى: ولتعلموا عدد السنين والحساب. شغلتنا أموالنا وأهلونا. شغلتنا أموالنا وأهلونا. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. Иза ша дерг цигахь хӀинца и иӀраб дечу хенахь массеран а церан насб хьолехь далахь, жарр хьолехь далахь а, рафӀ хьолехь далахь а, иӀраб дина ваьлча, لأنه ملحق بالمذكر السالم эр ду вай. الخلاصة: الملحقات بجمع المذكر السالم أسماء تنتهي في آخرها بواو ونون أو ياء ونون. ЖамӀ музаккар салим тӀекхиийна йолу асмааш, уьш шен чаккхенахь вав я нун дерг ю, я я, я нун дерг ду. وتدل على الجمع, множественное число тӀе а нисво. لكنها إما أن لا يكون لها مفرد من لفظها, и бахьанаш хӀун ду, я цунна деша единственное число дац цунна, وإما أن تكون أسماء جامدة ليست علما ولا صفة لمذكر. Я асмаъ джамида ю уьш, яъни لم يؤخذ من غيره, кхечунна тӀера схьаяьхна йоцуш, мелхо кхинаш цунах схьайолуш йолу. ТӀаккха Ӏалам яц иза, собственное имя яц иза, я музаккара, но мужской род ди, цунна описание яц цигахь. Иза описание кхузахь лууш дерг, исм фаӀил, исм мафӀул, иза яц иза. Оцу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.